Mbize ngithuke ngenye indlela. Sirathana kuba yabona nabathi umuntu uyarathanisa. Ubeletha abantwana abaningi so ukwazi umrathana because babeletha nje kubhala kuba-support. Kuyarathelwa. So le yindoda ngithi uyayithuka. Indoda lesikhathi khamba ngokulala nedladla lapho mhlawumbe ngathi dladla lapho. Ya. Funa uthatha amagama njalo ya. Ungangibizi ngento leyo. Ukhambela wasila, okay, ungangibizi ngento leyo. Ukhambela wasilaphaza ubukhosi bekhethu. Lala nedladlakazi. Yazi mse ngingabhalelwa kubona Kulala abazulu ngedladla zamadoda. Ungangibizi ngento sengingazi leyo. bona sitheni. Ngingabe bengibhalelwe ukubona izizukulwane zami na? Yazi ukukhulisa ya ngingabe ya. Ngingabe bengibhalelwe ya. Uzongiphosa imbaji like you come back. Ngingabe bengibhalelwe ukubona izizukulwane zami. So angifuni. Ngingabe bengibhalelwe ukubona izizukulwane zami na? Ya. Khani ngilinaba lapha na? Khani ngilinaba khani ngilinaba. Ngesibhaji. Yazi mse ngabe bengibhalelwe ukubona izizukulwane zami. Ngifuna le. Yiyo sethu. Yena Kufanele ngitsho bonyana emva kobanyana kuzobulawa usosolo. Correct. I'll get it right, I'll get it right. I'll get it right. I'll get it right. Yeah, I'll get it right. Sure. Sayinwe kwababani Murman. Yeah, ubhalele vele. Hurmis. Yes sir. That way. Just a blurry fucking guava one man. Into zakhithika namhlanje. Hawa. Unentumba man. Unentumba ntombo because ziyahlukile man. No. Awukwazi ukubeka inhluthi. Phela ntombo isibama. Ithinta right. Cala la. Nalale. Yeah. Hayi ntombo ntombo. Ngibuyele kiyo wengilungise wena zinyanga. Yabuyela utrana.